Hun nautang nipi 21na, ni thum ni. Lai Siangtho masa, Thessaloni thuhite kiangah Paul laikhak masa a lian 2, a neu 9 panin ah 13na ah, Paul in bangci-in ah Thessaloni thuhite na vaikhak na hanthawn hiam cih leh, kote in ah mi khatpeuh vangik ka suah lohna dingun sun le zanin na ka sem uh hi. Cihnopna ah, tu hun ciang mite in ah Pasian na i sep ciangin ah, mite tung panin na khempeuh ngah dingin, ei mah in ah na sem het lo a, i zi ta vak ding, innkuanpihte zongin vak dingin nungta ding cih pen mi tampi lungsim om thei hi. Tua ahih manin ah Paul in ah mite vangik ka suah loh nadingin sun le zanin ko zong na sem hi ung. Note i piak tawm bek ko ngak kei ung a ci hi. Tua ahih manin Pasian nasem i cih pen leitungah innkuan nuntakna ding zong ci le sa pumpi a ding nasepna khat peuhpeuh a thanuam khol lote in Pasian na zong sem zo lo hi. Tua a sem zongin ah mite maipha zongin zuautat in ah mite lungdam theih nading, amau mangtak a na ne theih nading na sem a, thuman thutak gen ngam lo hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah Paul in ah mite vangik ka suah loh nading lungdamna thu gen bek hi loin sun le zanin kote zong na ka sem uh hi ci hi. Tua ahih manin ah tua pen thupi mahmah hi. Tua tham loin Pasian in note khempeuh hong it mah bangin, eite khempeuh hong it mah bangin kote in zong hong it hi ung ci hi. Khristiante pen a ki-it ding, Pasian minam thakte, Pasian innkuan thakte, vantung innkuante hi na piangin ah ki-it mel lo tampi tak i om a, kei a kipan itna i khahsuah mahmah hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah Paul in ah itna na ngen mahmah hi. Note hehnemin kilawm a na gamtatna dingun ci. Hehnem cih ciang ama hun lai khawng pen nakpi tak pawlpi bawlsiat hun sung hi. Tua ahih manin ah pawlpi nakpi tak bawlsiat hun sungah launa, dahna, kahna, a innkuan a pa si maw, a ta kithat maw, a nu kithat maw, lungkham mangbang at laitakin ah hehnemna na pia uh hi. Amau zong bawlsiat ding, thah ding mai ngat hi napi in ah, a hang thuhite lunggimna pen hehnem. Note hehnemin kilawm a na gamtatna dingun kong thum uh hi. Kong hehnepna ban uh ah a kilawmin gamta un. Tua tham lo bang hiam cih leh Pasian thu in note hong puahphat man in ah note in ah a siangtho gamtatnate tawh zong a gamta thei na hi uh. Tua ahih manin ah Jesu Khrist hong pai ni ciang zong kisuang het lo in ah Pasian mai i muh ngam nadingin ah na ki-it un la, khat le khat a pha na gamta un ci na hi hi. Tua tham lo in ah Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 23, a neu 27 panin ah 32na ah Topa Jesu in ah hih bangin ah thu gen hi. Mihawi a kineih khemno Lai Siangtho siamte le Farisaite aw, gimna na thuak ding uh hi. Bang hiam cih leh a pualam etlawm napi a sungah misiguh le nin kihuai khempeuh a dim a kang a kizut hante tawh na kibang uh hi. Tua mah bangin note zong na pualam uh mi mai-ah thuman midiktatte bangin na om uh hi, ci ngiat hi. Mihawi a kineih khem cih pen ngaihsut huai hi. Tuni-in ah keima dinna Jesu suangpi i ci ngam takpi hiam? Ka uppa ka thei hi i ci takpi hiam? Ei Khristiante in ah i uppa Jesu in ah kei kua ka hi ci mawk hiam cih leh, Paul kiangah Damascus khua-ah na hong bawlsiat Nazareth mi Jesu hi ci ngiat hi. Jesu vantung a om khin a, a Kha Siangtho tawh kapa in ah Jesu in tua la hopih hi. Tua leh Paul in kua bawlsia hiam? Pawlpi bawlsia hi. Nungzuite pan a hong piang, nungzuite tawh a kizom, a kipawlkhawm pawlpi pen Jesu in ka pumpi ci hi. Tua ahih man tua pawlpi sungah na i sem hiam, Pasian gam takpi sungah na i sem hiam? A pualam pan, kongpi pan lut sawm lo mun nang pan a lut sawm nasemte i hi kha hiam? Nasemte zong i kingaihsut kul hi. Hih lai-ah mihawi a kineih khemno Lai Siangtho siamte le Farisaite aw ci hi. Ngiat ngiat maw? Lai Siangtho thei lo hi lo, siam lua. Ahi hang a kineihkhem nasemte na gen hi. Bang hang hiam cih leh a pualam etlawm napi a sungah misi guh le nin kihhuai khempeuh a dim, a kanga kizut hante tawh na kibang uh hi ci. Lai Siangtho siam mahmah, a hong nungzuipite tungah Topa Jesu in pawlpi a phuh, lampi a khun, zui peuhmah lo-in ah sum tamtamna delh a, Lai Siangtho a gen Pasian nasemte le tanglai a Farisaite le Lai Siangtho siamte kibang hi. Tuhunin tua lai-ate sang nasia zaw mi tampi puksak zaw hi. Farisaite le Lai Siangtho siamte sang. Tulai Lai Siangtho siamte mi tampi lampi alpi in ah Jesu tawh kigamlasak hi. Tuate ngaihsut, tuate in ah kei koi ah ding a, kei nasepna mun koi lai lampi ah na sem a, ka zi ka ta ka vakna pen a kihhuai, a pualam hankang kizut, a sung kihhuai lomtang omna keimah ka hiam? Ahih kei leh a sunglam siangtho takpi a pualam zong a siangtho nasempa ka hiam? Thuzui Khristian ka hiam cih i kitheih ding kisam hi. Tua mah bangin na sunglam uh kineihkhemna le tatsiatna tawh a kidim hi. Na sunglam uh mite in hong muhpih lo kineihkhemna le tatsiatna, Pasian thuman taktak mi hilh lo, en thei gige mi hilh lo. Tua ahih manin na sunglam uh ci ngiat hi hih lai-ah. Na sunglam uh kineihkhemna le tatsiatna tawh a kidim hi. Mi tampi tak khem, puksak, lamkhialsak i hih manin ah tatsiatna lianpen hi cih i phawk ding. Mi tampi tak in i kingaihsut ding thupi mahmah hi. Mi a kineihkhem no Lai Siangtho siamte le Farisaite aw, ci ngiatngiat hi. Farisai cihte nga Pasian thukhamte, Mosi thukhamte a tel mahmah, a zui zo mahmah, gamtat hoih mahmah kisate hi lai hi. Lai Siangtho siam cih ciang tanglai-a kamsangte thu khawng pen a lot ngah phial a, a thei mite. Tuate gimna na thuak ding uh hi ci. Bang hang gimna thuak ding? Thuman hilh tuan lo. Thuman thutak ah ding lo, thuman lampi ah mite paipih lo ahih manin ah tuate in nak thuak lo ding. Tua mah bangin tu hunin nang le kei zong i sepna, i lampaina, mi tonpihna mun koi lai hiam cih ki-et ding hi. Bang hiam cih leh kamsangte han na bawl uh a, mi siangthote tangthu le mihoihte thu khawng gen kei, pisak kei. Tua pen Topa na thupisak tuan lo, mi siangthote han khawng va puah kei. A hang amau tua mi siangthote genna le gamtatna zui tuan lo. Mi diktatte han na zem uh hi. Mi thuman taktakte han puai, tuate itbawl ngaihbawl bangin ah tuate tawh a kilawmta, a kizom bangin na sem. Tulai Pasian a pualam a nasem, lamman lo a nasemte zong a kibang hi hang. Tuate tawh a kibang hi hang. Cin thuman nasemte tawh ei a kibang hi hang. Jesu i upna le a kibang hi hang. A kimu thei, mian mian nai lo, din lo. Ci lepin ah tua bangin ah mi tampi khem uh hi. Note in ka pute ka pate khang lai-in a om hi le ung, kamsangte sisan a kiluansakna ah ka kihel kei ding uh hi, na ci uh hi ci. Topa Jesu in ah i guh i tang i lungsim tawng a muhzia pen Farisaite le Lai Siangtho siamte lungtang tawng a sep tawngna zong uh a, ei le kei le nang a zong mu hi cih thei ni. Tua bangin kamsangte thatte suan le khang na hihna uh no le no in na kilangkhiasak uh hi. Tua ahih ciangin na pu na pate mawhna tehna na dimsak veve uh hi ci. Tanglai Farisaite le Lai Siangtho siamte mah bangin nungzuipite hilh bang a hilh lo nasem tampite tawh a kibang tu laitak nasemte in ah tanglai Farisaite le Lai Siangtho siamte i nasep maban zomin a dimsak semsem nasemte i hih khak ding lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni-in a ngilh nop thu in ah a pualam a mite muhna ah pahtakhuai a, zahtakhuai a om sangin ah a sungtawng Topa gam sungah nasemte, mi tampi thuman lampi ah a tonpihte i hih zawk ding tuni-in ah Topa Jesu in hong deih hi cih phawk ni. Lai Siangtho siamna, thugen siamna, ten omdan ding le puan siangthona, kizepsiamna, picing taka omsiamnate sangin ah tuate zong phamawh lo hoih mah hi a hang. Tuate sang a thupi zaw pen thuman thutak, Pasian gam, Jesu lampi takpi mite hi la, a tawt a totpih dingte i hih ding, thuman thutak hangsan taka gena teci a pangte i hih ding Topan lunggulh hi ci-in ah tuni-in i kihanthawn hi. A telsiam ding le a nuntakpih thei ding keima dinna koi lai-ah hiam? Keima dinna Jesu suangpi takpi hiam? Mite i sial tawn lampi tawn kha maw? Jesu sial lampi tawn kha maw? Keima nasepna pen Farisaite le laisiamte, Laisiangtho siamte bangin Jesu tawh a kizom lo nasepna, kamsiamna, gensiamnate munah kei ding kha maw? Jesu lampi ah hangsan takin na sem takpi maw? Siangtho takin na sem takpi maw? Mi tampi takte Jesu lampi ah tonpih zaw maw cih i ki-et ding thupi hi. Mimalte Khristiante zong kei ka totna lampi, ka zuih lampi pen Jesu suangpi takpi, Jesu lampi takpi tawn maw, mihingte sial tawn lampi tawn ka hiam cih a ki-en cian a, a kipuahpha a, a hun om lai-in kisikin Jesu kiangah i ciah ding kisam hi cih tuni-in ah a thakin Farisaite le Laisiangtho siamte Jesu in a pahtak het lo, a phat het lo, a tai mah bangin tuni-in ah eite zong tua taina a thuak khate i hih leh manlangin Farisaite le Laisiangtho siamte bang lo-in Jesu kiang zuan ni, Jesu lampi tawn takpi ni ci-in a kihanthawn hi hang. A telsiam ding le a nuntakpih thei ding Kha Siangtho Pasian in a za ngaite khempeuh lungsim sungah thu hong genin thuman lampi hong tawnsak tawntung ta hen.